Masan, hitabang phat pha eipeuva, Pathen thangvahna kapen, thi nikho jongle mi tampi kivui theilou a, khosung houbung mi in aboipi theilou. Ahiloule jat chom chom a boina toh a mihem tampi um in. Tuni kho in kaji hi thina toh jing jongle khosung mi houbung mi in phatecha cha in kin le dong te ho neibolpeh uvin. Chukit le mun chom chom a hung kalsong sopi u le nao ingailu jouse, tunia thipa ama ngailutna chu hinan tin hijongle adehsetna ahing nalai chengse aji chate ho, insung mite ho keiho ngailutna jal a hung kalsong nahiuve, keiho le thi dinga hung nahiuve tin kakigel in, hijeh chun nachung cheh uva kipa thu kahin sei in ahi, houlim lou ding kati ahin. Sei ding dol jouse chu ka upan jong ahin sei tan, ahivangin ken maicham kasem nom ahin. Hijeh chun kamakho hinkho ding hi kagel a le hahsa kasah in. Hijeh chun maicham sem ding maimai chu hung ding kahin. Dammo chungchang ho jong tampi asei tan ka u Lin in. Ahin, ka inneipu ka u hi atahsa dammo na hahsa behseh jeh in, kei jong kalung amang doh in, kei jong kalung amang doh in. Keima tahsa chung jenga jong dammo na chom chom ho hi, ham noplou tahtah hi hung umdoh in hijongle, hiti ho chu Pathen jal in mun chom chom a sopi u le nao ho jouse in taona a neihin geldoh ahi jeh uva hi kei jong ka inneipu houdoh jong hijongleu hen, taona a idal vang uva chu Pathen in atepeh nikho hi jing hijongle, keima tahsa jeng jong neijaopeh uva, tuni kho a hi damthei a kaum jeh in, taona a eihin geldoh ho jouse chunga kipa thu kahin sei in ahi. Tun jong maban in adalhah aji achate ho, maban hinkho a tahsa le lhagao va inchen lungchen ahiloule lhagao lama jong phat jacheh a hinkho kaman theina ding uvin tuni kho a sopi u le nao, pi le pu, nu le pa te ho, u le pai te ho jouse in nataona uva neihin geldoh kit na ding tin kahin sei nom kit nalai in ahi. Chukit le, tuni hin ka inneipu hi kasol nom poi, ka u Lin in ahipoi. Anatna asatna tiu asot val tan, akan theina hi asot behseh tan. Kamit vet uva jong hi vel jat jat mun khat hi kisatna ahiloule athi dinga um jia. Kakou khah jiu le, kakou nar so in, tia kasuh tunga bol jiu va le, kahaidoh kit jia. Kah la, la kou kit ji tia chu. Khat sot tah hi, kou kahi tan. Son jong kapi jong kakou in, ahivangin ka-it kit louvin, asepa bol ding chu kadei kit jeh u chun, kalhanom pouvin, ka u hin ahipoi, khat khat in jong. Nasi hin lungmon louna anei ham, ahiloule ipi ti ham, khatin houlimpi in le jong eiti jiuvin. Kasol lou ding ahi e. Amavang Pathen in ahinkho hi atipehna nikho ahi na le, Pathen thu hi mai hen, kei vang kasol lou ding ahi, ken ipi kaji chu athi dinga kasol ding ahi tin. Khat khat in asei jongle kakhap jin, hiti chun. Kei a dinga ICU muna kangah jam hi chu latrine mun ahi jingin. Jingkah teng jongle Pathen kati in, kaji hi nang thu thu hi hen. Ahinkho hi nanga dinga lhinga nagel a le, la in, nang thu hi hen, amavang ahinkho hi nanga dinga lhinga nakoi lou va hile, phat chomkhat nei koi be tin kati jin, katao ji, kakap jin ahile, nilhah teng jongle aimut pon le, mut phat chu aum deh poi hijongle, pung 10, 11 ti lah lang nahin, lou ho akhaipi chai uva, aneh ding ding uva, aneh chai a, cha chu kicholsah jiu ahin. Tin jong aimut pon teng le Bible kasimpi jin, taona kamanpi jin. Ajona lang thim a chun, taona mang ho neikoupeh uvin atin. Tichun taona mang ho jong kakoupeh jiuvin. Keihon jong hatah in taona kamanpi uvin ahile, akah kom hen ahiloule, thi ding nakichat ham, ti ho kasei jiuva le, thi jong lang khoh kasah poi, amavang Pathen mina kadam ding kadei atin, athi nom pon ama hi. Ajeh chu, aji chate hinkho asem ding hi. Ahiloule, adamdoh kit na, Pathen natoh ding hi, ama thanopna hi. Alhun tilou chomkhat a chun, kadam thei nam atin, nadam hih ding ham. Nakijen chu nadam teitei ding ahi, taona toh thua ipan diu ahi. Ahile doctor pa koma thu khat kadoh ding ahi atin, ipi nadoh ding ham kati le, doctor, kadamdoh a le la kasah thei ding nam, tin Tia kadoh ding ahi atin. Nadam popo a le ipi bola nasah mo da ham, nasah ding ahi kati kit e. Ale, chi jan hi Friday ni a chun, Saturday ni lha chu eitai, ken jong hoitah in. Ahipoi, nalung momo am, ipi ham nalunggimna, ahilou le ipi ham, ti chun ken jong kadong in ahile, ipi ham kalhahna ahipoi. Malam hinkho joh a, akinepna ding joh le, kakilungset cheh in ahin ding, kakingailut cheh in ahin ding ahi, akinepna ding ahin kahoupi in. Lhagao thu a toh hin kahoupi in ahile ama, imacha lungseina kanei poi, kalung among sel e. Pathen thu a jong kalung among sel e, ti jong lang ho kasah poi. Kasochat ding ahi, ti a chu kigel lha ahi ama hi. Ama hi, ahivangin, ama hi ahin nom dan dan chu, kidamna lai hen lang, hile, alunggel a hi thil khat um ahi. Phat hiti chan lom lom hi, ICU a kium hi, atil ama tija ahitai. Ahile doctor ho nurse ho jong hi, lungkham u hi, nangho patient tabang hi, koima aumpoi e. Ipi ham, dam jong dam thei lou, thi jong thi thei lou, phalna ahipoi. Adam ding chu kadei u hin, keiho jong kahotna u hin, ahivangin ama hi agenthei behseh jenge ati uve. Ahile, ken kahoupi na ahin, nalunggel um am ahilou le, la kasah ding ahi, la kasah nom e nati pen chu, nalungthim a hi la nasem am kati ahile, aw chu asoh tapon, kei sei sei chu idol doh nai tan. La nasem am, la nasem nom am, nabol am, nadam phat le nasah ding kati ahi, ni ati cha cha ti hung soh in. Hiche kadoh lona pen chu akijam til a. Dam dinga akinepna, athina chu ila hosah ding. Aron athina tah tah a phat dinga, athina. Athanopna pa chu kahin doh peh ahile. Atan kon chu ahin pa chu kahin gel doh peh a chu kadoh le ama. Hiche a chu ani thusoh lou, nadam ding. Dam phat le nasem ding, in na isah hon ding. Nang sei sei a nasah lou, sei na i video na isah ding, kati ama sa chu. Ama ni, kati pa na le. Nadam thou thou ding ahi. Kati chu kahe lou lou sei. Nang kei dinmun hi kasei in, BP kanei ahin. ICU chu kaum sot behseh tan, mi athi ana kijan ho chu sao thei behseh in, kei jong kasoh jong koi kha le din, amin akiha din. Pan langa kalhai doh jin, mi lah diu a kaga che jin, akah le kaga kisudah jin. Chun kanu kahel jin ahile, kei hai thei louvin katahsa jong ahung mang ha jin. Kaboi jeh jeh jin ahile, kei dinmun a chun kahin houpi jin ahipoi, tua hi nang jong nadam vah lou ahin, kei tua hi kaboi jin ham tin kakigel e. Ajeh chu, nang jong, BP kanei a, tia neina beng jing kei ho chu nahe. Tuhin, nang sanga kei chu ana thil kadei jeng e. Kahin khunan dan katahsa um dan hin kasah poi. Ajeh chu nang hi tua hi patient nahi in, nurse ho doctor hon nana nau jongle naboipi thei hin, kei hin boina bang nei in ti hilang. Aphat phatna koiman eidan lou ding, kathi man ding ahi, kei vang thi leng. Nang hi nadam teitei ding. Chate hin po hi phatecha cha nahin sem a. Ahilouleh, tahsa le lhagao a, inchen phatecha nahin sem ding, chate hin po hi nahin thuhoi ding hi. Kakinepna hin kasung lel poi, kati in ahile. Ama chu achun, ahasu in. Abana chun ken jong kahin dong kit in ahile. Ipi ham khat nin, kei jong thi dingin kakigel in, nang jong ikhat le nathi ding ahi. Ahivang koi pen nasat ding ham vang kahepoi. Kakigel a hin kei vang nasat dingin kakigel in, nang vang nadam ding ahi. Ahile, nang jong thina chu ka, thina hi toh tan nang hile ken. Kei hi nathemna am kati in ahile. Amasa chu alu an pei, ajeh chu kei hi numei lungneo kahi in. Kaji angsunga jong kadei lou, kasei lou thei lou, ahilouleh. Mi numei tamtah hin, aji hi abang lou hin, ipi ham khat, ji numei anei lou um in, ahilouleh kei hi kajipa hi, kachate toh kei hi. Kajipa hi kum nga ma kakingaina uva, kum nga a kakingaina u ahi. Ikhat ni dalha u jong ita chu, kaboi jing kalung. Ahilouleh kachate jong hi, kei sang sang a tao uva le, ahinkho hi nung chu akipah chu ahi. Chuti chun, isungkho in, ahilouleh, thil dang dang ipi ham, ipi sei da, jinei inte, ahilouleh, cha le naote ho, sugenthei inte, tani te ham, ahipoi ati kit in. Isunna chu na hiti lampang a chu kati hi ni ati chu hile. Lungmong sela na um ding ahi. Ken jong nang sontah a kanei ding. Nang jong kei sontah a nanei ding. Kei kathi masat jongle ken nang sontah a. ka dalhah ding kit, nang na thi masat lou le kin, nangin nei sonna banga chu ka um ding ahi, ka ti ahi, ama chu ata kha su in, ta in. Amai chu ahung kihou na, alung lhaisel in ahile, ahile lhagao dinmun a hi iti na kigel lam ka ti le, na boina lai ham ka ti le, ka boi, ti hon abol in, ka boi poi ati ahi. Ahile na boi ham ka ti le, ati kit, iti va lu apei ka ti le, na lungmong ta chu na ka ti le, chuti chun alung hung e ati kit le. Kei jong ti jong le ka lung among e, nang jong chuti banga chu. Ati masasa, nang seh seh ati dingin kigel, kei jong ka kigel masat na hi, ka kigel lhah masat ahitai ka ti jeh chun ama ka sei bong bong chun eidon in ahile. Alungmong sel in chuni masang thangcha ni ahin keini kihouna lhah ahin. Friday, Thursday ni lhah ahin. Chapang ho hi ka kou kit in ti chun, ICU ma nei vang chun maicham ka sem uvin, nurse ho koma. Sister ka chate ahung uve, maicham ka sem diu, exam jong anai tan, ahe ka ti le, kou ni kou in ati, ajeh chu. Adinmun hi nurse ho le doctor hon ahe soh kei u ahin. Keiho jong eiseipeh ji vang uva chu, aboi, ati ti jeng u ahin, chule achang ho jong hin. Phat ho chu hitah in eimansah uvin ahile, aman jong achate hi khat khat in alu uva hin akhut angam in taona aman peh in, keihon jong kabonchauvin, ama chunga Bible kakoi uvin, taona kaman peh uvin ahile, chun mang lungmong sel in aum in. Hijeh hin athi vang hin, lhagao lampang a hin kalungmon peh in. Ama nom in achonto tai, tuni hin, aman lungmong sel in eidalha jongle, numei lunghom kahi e, thahom kahi e. Chate hi kasem ding hi kalung akham e, ti chu kakisong poi. Ipi jongle Pathen in eilamkai lou uva ahile, imacha kahi lou ding hi, kajin eisonna bang uva, kaji kacha, aji achate hi kaum jou lou ding u ahi jeh hin. Tunia kalsong nu le pa, pi le pu le nao te ho jouse in. Chukit le tunia, Pastor ahung kalsong Lalcha ahin, chukit le ka u Len ahin. Chukit le tunia kin thempu a eikonpeh u, Pu Hettikan hin abonchauvin, Pathen henga neitaopeh uvin. Malam hinkho a hi kakalson jou thei ding uvin, maicham kahin sem ding ahin. Chukit le ka neipu jong avel in ngaidam kathum nom in. Apatna kakihoulim tat henga chun akoma kipa thu kasei. Kakichen sung sese henga hi ama hin khatvei jong akhut eimu lou ahi. Eiboh khah lou ahin, kei jong chu kagip louna jong um ding, ahilou le kasei khel jong um ding, ahivanga chu numei hi boh lou ding ahi. Numei kiboh ahile, ei le ei kiboh hi atin. Hadih in idim in, keiho jong chu kakipah behseh in, mi jouse in ngailu in, tuni chan gei, nakhut jong neimu poi in, neihousi in, ahivangin ngailutna jal a eiho iti in, naboh lou jeh in kakipah behseh in. Kajin eiboh ding chu thina, thina a kagel ahi, ati ama chu. Chun, akha susu jing in kasei jouse chu. Ken jong ama koma kabol khel a, kahouse khelna aum a le, nei ngaidam in kati in ama jong. Akha su kit in, hei nge ati kit in, ti chun, tah in, kah le, kanuisat in kah le. Nidang a chu hitobang thu sei ding chu, alungthim a hi um thei lou hi, kaka jeng hi kagel lou le, atahsa hi kajuh lou le, aboi ding chu alungthim a hi um ta, tu hon ral kho a kona kakija hi, um ahi ta jeh chun atahsa hi katham lou le, kakitin jou poi, aman kamaisoh ding kei. Nitin ahin kalhailut tah tin kaga kap jin, taona kamang jin. Hiche nilhah a chu kasei ding a jong chun, Pathen kaji hi alungmon na ding a, ipi kasei ding ham, ipi nungchang kakan ding ham tin, katao masan, kap in kakap in, kamai kan kiphih in tin chun. Amai ahin, mai veisel in ka um ahin chun, Bible kasim, kahoulim peh a, chuche chu kahung chang na ahin. Ahin, ama hin kavailhah dan a agel mai thei ham. Tuhin bangtah le eidalhan ahile. Tahsan hin hin a dalhah vang hi nom kasa poi. Hin vang kavailhah nom poi, chi ta kati nom poi. Tu chu. Alou thei lou hi vang kavailhah nom poi. Hijongle. Pathen in, Pathen a dinga hinkho koi koi ta hi le. Pathen thu le, ma to lungmong ding. To nang lungmong ding, yen la. Pathen chan te. Pathen anga. In mun le chen mun le le ka bon chi le, kihou lou. Nang koma. a pung ding ahi, a um ding kahi, nikhat chen khom chu thou pung ding ahi, thilou mo tia le. Ka vaihah nom chu a hin, nikhat le, hung si la chi dan ni ti a chi, ti a hung si le dan ti, ti a chi. Tin lam chi ding a nom ji in, jong thong to le lam chi ta te ji in. Mamang sa kila do thei lou le kichi thei ponte. Na dam phat le chi hin ka ti jin hi, ka ti ni ding le hin a lal ji. Hon ka ya, hon ni te to, kipa thu sei khom le do da hon kai ding ti hon ka ti al ji kha ka ti ni ti ji. Genthei lheh jing ding Pathen in, iti ka ti khun ama jong, jan hi Pathen in pai, nanga hi hung lal hapan kit tan ahile. Sei ding nang um tapon, Pathen koma na kikatdoh jing hi jeh chun, hiti chun. Kilhem mo sasa na kikilhem in, anat thoh ding na ho ka vetna hile. Hitia choldo hi adam in ka koi tan ahi. Ajeh chu, bel jat ham khat ka kau va, bel jat ham khat ka boi u ahi ta jeh chun. Tuni a, hiti dinmun a din hi ka phalna vang ahi pon. Anat thoh lal na le, atahsa thoh lal na ahilou le, ahai thei lou na ho hi. Amaho kibuna ahi lai jong hi ko lha ahi tai, nai lha ahi tai. Ahivang chun la akiladoh thei kon poi. Ahile an ne tui ho jong, adei bang in an ne thei kit tapon, nu tui dinga ibolsah kit lou hi. Lung na chim in ana thei mong mong poi, hiche ho hi, achate, nungah ho hin, apuna kit louvin, amahon jong, adei tah uvin, asuh atung in ajuh lou hi. Ahivang tuni gei hin, hepa neo kajan chim nai poi, ati kit lou, apha pipi uvin. Gilkel tah a thi he ti, apuna kit louvin. Hiche a kapi u hi, ei jong, eiho, igel a hile. Pathen in atippi nikho hi ding hijongle, tia hi lungna chim louna tampi um ahin. Athusei ho kahet thei lou uva, alungna chim a kaboldoh lou ho jouse hi, aman jong eingaidam uvin tin, achate ho, nungah ho, achunga kisalal, sopi u, nunao te ho jouse, achate ho jouse jong Pathen in phattheiboh cheh hen ti chu, tuni kho a hi, ka maicham semna hi, kahin phondoh ahi e. Kadei, kasei nom tampi um hijongle, tuna hi dingdoh lou ding kati kahi in, kasei ngam poi, kalung jong amo in, thusei ji jong kathem pon, anukhah ding kamasat san, masa ding kanukhah san, hijongle, kageldoh khamkham a kahin seidoh chu, hichan chu tampi.